Тахан вайна юкъе латташ долаш дола хӀама. Хьалха со зӀамига волча хана цар, дий хьона, цу гӀалгӀай мехка, нохчий мехка бала болаш боккхий Ӏаламнахаца дин ва дӀа вагӀаре со хӀаьта тхо ди цар хьакхийна да тхо. Царна юкъе долча хана, дий хьона, вӀашагӀкхийташ, Ӏаламнах Ӏохайша, вана хӀанз вӀашагӀлатаргбий хьо ераш аьнна хеташ, дий хьона, цу къовсам баьлча истол тӀа, шортига хьалагӀатте, каьхат Ӏоязде, укхо хьайна хетар хьадахьаргда Ӏа жоп, дий хьона, укхо йистхургва хьо, укхо хьожаргда вай, нийсдергда вай аьнна, мара лелхе хоза белабале дӀаболхар. Веннача ваьннача, дий хьона, тезет, дий хьона, хьавӀашагӀкхийташ, дий хьона, ший вар цхьатарра хьаэтте, дий хьона, из тезет, дий хьона, лоалахо вале, гаргара саг вале, юртара саг вале, юрт дӀаотта а отташ, дий хьона, хоза цун бала тӀера а эбеш, дий хьона, шоай барт бар. Тахан, дий хьона, декъа денз дехьа улица тӀа вагӀаш вола лоалахо, дий хьона, хьона бешкахь вагӀе а, цхьа бутт баьча ванах бӀарг мишта гу хьанехкаш, эй, ван дӀавеллав ара мара, дий хьона, дӀадаьннад из хӀамаш. Тахан из хӀамаш, дий хьона, из тхьовра Адама аьннача беса, дий хьона, вай вӀашагӀкхеташ, наха юкъе, дий хьона, боккхагӀа бола Ӏаламнах гой хьона хӀанз. Дукха вай биса бац боккхагӀа шоана юкъе, дий хьона, висар малав, цхьа иттех саг ваха дӀаваха, Сайд-Хьусен ва, хьал Ахьмад ва, Поша ва, хьал Ӏийса ва, кхыбараш дийша боккхагӀа бараш хьавӀашагӀтохаш. Тахан дешар, Ӏилма ховш болаш бола дийша нах, хьал Албаков Адам, ИбрахӀим, кхыбараш, кхыбараш хьавӀашагӀтохаш, баргиш. Оаш хьехам хьабеш хилча, наха, дий хьона, кӀезига ала дезаш дола хӀама нийсдар дӀаоалаш хилча, боккхагӀчар, боккхийча наха-м, дий хьона, тӀехьа деш шоана, дий хьона, оаш яхаш дӀаоттаргбар. Тахан ер деррига мел латташ дола хӀама дӀахьажал хьо, тахан аз тхьовра а ваьдар из, вай дийша нах, дий хьона, барт ца хилча, наха юкъе барт хургбац. Вай дийша нах ший вар барт вац. Вай, дий хьона, хӀанз тхьовра аьннача беса, дий хьона, маьждигашка, дий хьона, дукха тхьовра Ӏалаз аьлар аз. Из дукха ахаре, кӀезига ахара бац цох пайда. Цу чу, дий хьона, цу дӀачуухаш бола нах малаш ба хьежжа, цу чу деш дола Ӏибадатага хьежжа. Маьждиге хьо воде, дий хьона, хьай, дий хьона, тахан маьждиге 100 метр дӀаваха мара ца везаш вола зӀамсаг машина тӀа хайна воагӀа. Ай, гӀаш дӀавоагӀа, маьл ма бий хьо, машина тӀа ваха везаш ва ер. Машина, маьждиге хьавена вале, маьждиге хьачувеча Ӏохайна, дий хьона, магӀа ваьле, дий хьона, зӀамига бер хьалха, да, Ахлой Ӏусман, Дала гешт долда, воккха Ӏалам саг вар-кх из. Хьалхашкара мух, дий хьона, батлаш. Бехке дийша саг воагӀа, кхычахьара саг хьатӀавоагӀа, хьатӀавеча, Ӏоха моттиг йитлаш, ламаза хьалгӀатташ, мух хьабузаргба оаш, оалар. Тахан, дий хьона, вай, дий хьона, 15 шу даьнна, 13 шу даьнна, мер, дий хьона, мер когаш дӀа а бахийта, майка а йийхе, Дала эхь дале, резиновый хачи а йийхе, дий хьона, хьалхе, дий хьона, корта-маза Ӏохов. Футтаренна когаш ахьа а отташ, хьо йистхилийта гӀерташ, маьждиге цунга хӀама ала да ала, вӀаштӀехьа далац, безам бац уж къамаьл де. Цу хӀаман, дий хьона, из гӀулакх, дий хьона, тхьовра тӀахар массане хьоадар из. Мухьаммад-Салихь, Адам массане, из воспитани яхаш дола хӀама тхьовра цӀагӀа а е еза, школе а е еза, ара а е еза. ХӀанз уж хӀамаш, дий хьона, из кегий нах хӀанз аьлар, хӀанз цу бӀаргадайнад цо из, дий хьона, Мурзабек, ер мо цхьа хӀама я из, цу эккха ца эккха жиса хӀама. Из хьае ховргдолаш малав из, дий хьона, тахан, дий хьона, Дала, мала молла ва из хьаеш вар, мала имам ва из хьаеш вар. Дийша нах бац уж хьаер. Из е ягӀар бац уж, сапёраш бац уж. Из хьаеш волаш вола саг, уж мича уху, цар фу леладу, цар мича кхест уж. Цар ба тӀехьа йоахкаш банкилгаш, цар леладеш да, дий хьона, машенаш да, уж занавескаш. Тахан затемнённый кизгаш да, дӀайоагӀаш семёрка лемаш, вообще хӀама бӀаргагуш бац уж. Тахан цу поста юхе тхо шиъ хьавоагӀаш, ер миссел плёнка Ӏояьккхай цо кора, шийна бӀаргагургдолаш да арахьежа. А зийри хац, плёнкилга кхаяккха. Кор дац цо шийна. ДӀахо мел йола машен хӀама бӀаргагуш яц цунна. Фу деш лелаш ва из? Ай, соцаве, Ӏодаккха из плёнка. Фу леладу хьажа. Тахан, дий хьона, ма гӀа, аз хӀама кегар бе водаш бе хой хьона из? Хац. Дегӏа цунна тахан, дий хьона, машен еррига дӀакъайла-къайла леладу, дий хьона. Цхьа аз зулам ца леладой, цхьа во хӀама аз ца леладой. Сен лечкъа соцаш машенаш? Лечкъавеш хӀама дац машенаш тахан. Хьайна бӀарг ма гой, хьайна бӀаргагургдолаш хилча, наха юкъе дӀаараваьлча, наха юкъе де барт хургдолаш да хӀама хьаде деза-кх. Ӏаламнах вӀашагӀбетталва безар, тхьовра аьлча беса хьалха болабенна бар вӀашагӀбеттала, къамаьл, телевидени, дий хьона, цар деш дола къамаьл, круглый стол, къовсам боацаш хургдац, къовсам хила беза, къовсам ца хилча, къовсамца бакъдар хьа гучадалац. Хоза шоай, дий хьона, Ӏохайша, дий хьона, оал оаш. Ӏажал мича беса дале, тахан вай вӀашагӀкхетар лаьрхӀа, дий хьона, хьацӀохь тӀехьарча хана вайна юкъе хинна долаш долча зуламах, из хӀама дагадоаллача маслахьата, нахага фу аьлча, дий хьона, иштта нах, дий хьона, кӀезига дегаш дуж долаш, Даьлах кхерар болаш, малагӀа оамал хургья аьнна болх ба-кх вай лелабер. ТӀаккха бакъдар аьлча, иштта кӀезига къамаьл, дуккха нах багӀача мешке деррига къамаьл хьаийца де, дий хьона, хьанахчо дой, эздел мичад из. Духьа, иштта укх чу хьоадар, дог ма даьхадар аз, хьанна хьоадандар дийшача сага. ХӀаьта цу кегийча наха, дий хьона, иштта ала, цхьа хӀама дар сага цар уйла е. Пайхамара хьадис да из, Ӏалайхи ссалату вассалам, эший дӀа юкъе долаш да из. Хьажал тахан, сага вала атта дац сага. Мел вай дийша, цул доккха дола хӀама да ма, цхьа марка мача са дӀадала атта дац сага. ТӀаккха е чӀоагӀа, дий хьона, цхьа геттара ший тайпара, ший хьаькъалца кийчъяь Даьла духьа хила еза цун, е цхьанне тхьовра ма дувца де кийчваь хила веза, е цхьа хӀама, е цхьа тайпара цхьа хӀама чуделла. Хьажал, пайхамара асхьабаш ба гӀазоте, Даьла раьза хилва царна. ГӀазот чакхдаьнна цӀабаьхкаб уж. ЦӀабаьхкача Усамат яхача асхьаба йоах: «Я РасулаллахӀ, ше гӀазоте волаш хьона жугти нийсвелар шийна, йоах, гӀазоте». ТӀаккха вӀаший тхо латаш, дий хьона, цун тур бера Ӏодежар, йоах. Цун тур бера Ӏодежачул тӀехьагӀа ше цун тур тоха аьнна тур айдича, «Ла илахӀа иллаллахӀ» аьлар цо, йоах. ХӀаьта аз тур техе вийр из, йоах. Из цо аьлча, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо аьнна «Ла илахӀа иллаллахӀ» фу дергда Ӏа, йоах. Из аьлча, ший тур бера Ӏодежачул тӀехьагӀа ма, ший, дий хьона, цӀий лораде ма чӀоагӀар цо из, я РасулаллахӀ, йоах цо. ТӀаккха йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, диъ-пхи тайпара денз хьадис. Цо аьнна «Ла илахӀа иллаллахӀ» мича хьорда Ӏа, йоах, цох фу дергда Ӏа, йоах. Я РасулаллахӀ, ший, дий хьона, тур бера Ӏодежачул тӀехьагӀа шийна кӀалхарвала мара ма чӀоагӀар цо из, йоах. ТӀаккха йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо аьнна долаш дола «Ла илахӀа иллаллахӀ» фу дергда Ӏа, йоах. Цун кер хьабийллабар Ӏа, йоах. Цун нигата чу ваьннавар хьо, йоах. Цун нигат хайнадар хьона, йоах. Иштта, дий хьона, аз Даьлах дув ма буъ, йоах цо. Аз Даьлах дув ма буъ, йоах цо. Аз, дий хьона, бехказло вала цхьацца хӀама оалаш, йоах. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дий хьона, из къамаьл юха сога хьадеш, йоах. Уйла чу ма ессар сона, йоах, Веза хинна вола Даьла. ХӀанз укх сахьаташка иман диллаш ма валар со, аьнна. Хьажал, ший хьалха мел даь дола ламаз, ший хьалха мел кхаьба дола марха, ший хьалха мел даь долаш дола гӀазот, ший мел яь йолаш йола дика Ӏамал зехьа яа яйна, дӀаяьлча, сагота хинна вац из цу къинах вала. ХӀанз хӀанз мара иман диллаш ма валар со, аьнна, дег чу дессар сона, йоах, хӀана аьлча тӀехьагӀа цу къинах вала воалл из, хӀанз цо иман диллача тӀехьагӀа хьалха мел даьчунна Дала цунна гешт денна да. ХӀанз иззал, дий хьона, чӀоагӀа готта вар ше, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀазот де аьнна, бусалба нах боабе аьнна, герзах викъа-викъа хьаараваьнна, шийна могар хьа а даь, из, дий хьона, вӀашагӀлетача мешка тур бера Ӏодежа волаш волча жугтичо укхо шийна тур тоха аьнна айдаьчул тӀехьагӀа, цо аьнна долаш долча «Ла илахӀа иллаллахӀ», Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иззал готта вар со, йоах. ТӀаккха тахан, е вай, дий хьона, саг ве водаш вар вале, кхы тайпара дале, дий хьона, делахь, е дийша саг, цо хаьттача, дий хьона, е хӀама де воалл аьнначул тӀехьагӀа, ма делахь, бокъо яц хьона. «Ла илахӀа иллаллахӀ» цо оалаш хургвац хьона из. ХӀана аьлча, гӀалгӀай къамах хьаваьнна волаш вола саг, дий хьона, из цо оалаш вац хьона. Цун, дий хьона, хьона бехказло корайоагӀаргьяц хьона. Цун Ӏоасал кхыдар, дий хьона, Дала ший хоаттадаь цунах. Ма делахь из, аьнна, дий хьона, цхьа тайпара е хьалхадоаккхаргдар цунна. Е нагахьа санна из хӀама дагадехе, из хӀама дагадохаш хуле, цу хьадисах, сахьихь дола хьадис да, чӀоагӀа дола хьадисах да из. Цу хӀаман, дий хьона, уж кегийча наха уйла яр дезар вайна чӀоагӀа. ХӀана аьлча саг ве атта дац шоана, шийна вала атта дац шоана. Венначул тӀехьагӀа, дий хьона, цул халагӀа да къематдийнахьа цунга де долаш дола хаттар. ТӀаккха хӀанз лоацилга ве аьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа, дий хьона, вайна уйла е хӀама да-кх из. Доккха хӀама дийца из. ХӀанз гӀазоте, дий хьона, из болх баьчул тӀехьагӀа иззал цо, Элчано ший готта вар, йоах цо, Даьла салам-салот хилда Элчана тӀа. Даьла раьза хилва, баркал, баркал вола шоана тахан хьадахкара, Дала аьнна дале, тӀехьа тӀайоагӀача хана цхьаькха вӀашагӀкхетар йистхила хьожаргда вай. Дала дикача хӀаман тӀа дӀадаха низ лолба вай, маьрша Ӏалда.